Bayar yaphar. Hambai belai ke media suno sang tini jini Jamatia Hoda bai tuli tima kolok moyol ni jini khasuksa kathar kami oroni jini sajala Ananta Jamatia na Ananta Jamatia thangnai je Tipra Idol ni season 2 ar ni bo khoroksa first runner up mani bagai जों बनो खाकाम याफानि बागै जों tima kolok moyol theke jini tingor bone no phai खाकाम याफानानि बो phai belai ke question ka singka asole जों nayo jini borok jini moyol tei bo mai ke samung musimung jago participant khlailateng bo ai ke khoroksa tei bo kujuk saka katheng ar bono bo जों oro hamari robo je tabok je ta ranas first rana apung mani bo tei bo kusuk katheng tei bo sini jalatheng karon जों jotona saimane samung musimung bai jini khoroksa identity joto bai sinimung mano karon khoroksa laka pora khlaimani bai hotat chake bo identity maya society bo jodi samung ni madhyome जों khaitang haike kisi chane bisi mono belai ke no जों sinimung mai thang hani bangai जों omo hai tabok chini enter ro jedi tabok choloi tongmani kepe mani rok sabui sida pida anglai tongmani laka pora khlai aro komhai tongmani ja o somoy no bo cross khai thangai khoroksa bor ni bo adi singai dai bo tini Tipra Idol season 2 bo jeta first rana pangmani bagai belai ke hambai tai oron moyli boror no bo tei Jamatia Hoda no jotto no जों omono koinai omo hai bo hai khoroksa jahate sinijak na tei hoda dofa jotto bai Tipra hasteo sinijak tu omono sini naurum belai ke kha ngarona tei sar bairo जों tini paisuk faika jini tima kolok moyli borong gona panchai Jamatia tei khud ang dinomani Jamatia sitting panchai atei bo paisuk faika chini oro tima kolok moyol ni advisor borong gona sarbasadon Jamatia tei bo chini oro tongo chini GS tangphang borong gona korno data Jamatia tei bo chini Hoda ni ngai paisuk faijak chini oro auditor borong gona Omrit Bahadur Jamatia tei chini oro paisuk faijak tei chini oro dormoni vice president borong gona Organization Jamatia tei khuloma academy ni ngai chini moyol ni ngai paisuk faijak vice president borong gona Ranjan Jamatia tei ani ungklogo tongo tei koroksa chini tima kolok boni tei Trista Lukuni Chaudhary roni convener borong gona Rasmohan Jamatia bobo tongo tei o Kamini Chaudhary borong gona Chaudhary Jamatia Jamatia bobo tongo tei bichini oro borong gona tei koroksa tongo chini oro paisuk faijak khuloma academy ni president borong gona Jamatia tei chini moyol ni joto tangphang teifang adong joto no phai tini jino bono khakam roni bangai जों boni ro phaisuk hambai maro joto no tamni himale ang asake khakamaya je amtike mane asuk kotor borom ano ro phainai hine hainbang bwkha ang express khai rengli ang tong hata ubon hambai joto no hambai jororo phimani bangai taisa obviously ang tak jara youngster tongnai borong no ang koyu je jara tabok one sogoi tongnai bwskangni season ro thangnai ang support khainai mane ang je rungsak ba ang je rungtui
ang borok baksa ang himui tong ang yak tolui ang yak tolnai ne ang sak sang ang wan sogi tongo borok no bo borok bo amti khene borom rojak thangsini ha dofa hoda bai Khulumkha ang Rumi Murashing hastini joto khaganang lukurangno buisho tai goria ternodogoi khakaham tai khapurma yaphar norongni bagoi tubui phaiga sharna akshay offer o offer chengi jakha 22nd April ni simi 3rd May jora Sharna Kamal Jewelers hastini joto lukurangni bagoi kaisa koptoma kaham tubui phaiga abong kha Sharna Kamal Jewelers norongni muchungtui chajaktui lightweight ni kabangma rangsang ni manik tubui phaiga offer tongnai 25% off rangsang ni making charges so te diamond tongnai 100% off diamond ni making charges so tebo tongnai diamond paithani o bumper luck indro aro tinta diamond ni ring te diamond ni exhibition bo tongnai Akshay Tritiya ni bagoi joto lukurangno phaina bagai kobok jao hambai